Supak ngolu oying ogel gídung kubo, odokké nolum appíng kolopé kumríksun. Nolu aila dungai, odokké ngo sin aila dung. Odokké yampo ngolukké Bihu party doyé, rémpila ngolu silo oying ogapé gídak, yame member appíng. Odokké nolu video ém skip mapé, A to Z video ém kala dubilang. Odokké nolum ngo oying onam dém ajjoko léngkan biyé, kapé oying oroji, nolu oko oying oroji, ajjoko nolum video ém tongkanyé, katíl dulang video. Appíng yame member. Kapé ansura gíla nolu? Oying ogapé gínam sém kenekua lagise nolu? Méporang no? Méporai. Baru. So guys, odokké ngolu oying okoro gípítakbong. Odokké ngolu supak oying obom yebong. Oying onam dém nolum léngkanyé, katíl, so guys, katíl duto video ém. Ngolu kapé oying oroji? Are. Gurban no? Gurban ega jingko ki dorai? At Parvati oying ai. Parvati. Oi, Kartappa. Sibo mopénam mar. Oka supak sibo mopénam. Okom. Mursum kere samdo mito kol montro. Ha? Mursum kere samdo mito kan. Finally, so guys, ngolu supak oying ogel gídung kubong, odokké konam kém tarkuson oko oko oyingém pado, so guys, odokké. Odokké aru. Odokké aru. Aru. Odokké. কি কয় আৰু কি কয়? Takpiang, takpiang, আৰু কি কয়? Ei, lutopé oko oko oyingém pado. কি আছিলে? কি আছিলে? আৰু গুৰবান। আৰু কি আছিলে এইটো? গুৰবান আছিলে। So guys, odokké silok video sokong madubong, odokké yampoké party donam dém aku tongkan biyé kun nolu ako video ém.